¿Dixéronte dalguna vegada que yes más simple que'l mecanismu d'un botillu? ¡Felicidades! Realmente dixéronte que yes complexu y con munchu interés. Porque'l mecanismu del botillu, como vamos ver, nun ye realmente simple. Veremos cómo fai que l'agua se mantenga fresco y por qué n'Asturies nun funciona. El botillu ye un recipiente de barru, lo que fai que sea permeable y permita que les molécules d'agua pasen al traviés d'él. Les molécules d'agua llíquido que tán dientro del botillu pasen a fase gas evaporándose. Al pasar a fase gas, quitan enerxía en forma de calor del resto de molécules d'agua llíquido que tán nel botillu. Al quitar el calor, baxa la temperatura. Les molécules que yá tán en fase gas pueden pasar lentamente al traviés del botillu al esterior, dexando así sitiu pa que otres molécules pasen a fase gas. El motivu de que'l botillu funcione en Castiella ye que hai poca humedá nel ambiente, poro que la concentración d'agua, d'agua llíquido y de la atmósfera tienden a compensase, faciendo así que más molécules d'agua llíquido pasen a gas. N'Asturies, l'atmósfera tien mayor humedá, poro que la velocidá de paso d'agua llíquido a agua gas ye más lenta, quitando así menos calor y baxando menos la temperatura. Y hasta aquí llega esta temporada del llaboratoriu. Vémonos nes futures ocasiones.